Vous en avez marre des souris qui au bout d'un certain temps fatiguent et il faut vraiment les changer. Vous voulez une souris ultra résistante, une souris sans fil, triple mode, ultra réactive et de nouvelle génération, une souris qui tient dans toutes les mains. Et bien mes chers amis, aujourd'hui dans cette nouvelle vidéo, je vais vous présenter cette souris que j'affectionne tout particulièrement de la marque Keychron. Sans plus attendre, après le jingle, on se retrouve tout de suite pour le détail et l'unboxing. Eh bien bonjour les amis, c'est Dan, j'espère que vous avez la forme. Alors aujourd'hui une nouvelle vidéo, tout particulièrement que j'affectionne parce que j'adore cette souris et j'adore la marque Keychron. Première chose à savoir, je ne suis affilié à aucune marque, je suis totalement libre de dire ce que je veux sur le produit que je présente aujourd'hui. J'ai dû me procurer cette souris par mes propres moyens. Donc fidèle à soi-même, fidèle à cette marque, Keychron présente ici un bundle ultra complet, ultra premium sur un produit qui est juste d'excellente facture. On est ici sur une souris gaming ou bureautique en magnésium. Alors je dis bureautique ou gaming parce que cette souris peut être déclinée dans les deux modes. Vous pouvez très bien faire du gaming avec en toute sérénité, comme faire de la bureautique en toute sérénité aussi. Donc c'est une série qui a un DPI qui peut up jusqu'à 26 000. Elle est aussi bien filaire que Bluetooth en 5.1 ou en Wi-Fi à 2,4 GHz avec le dongle qui est fourni, un dongle assez particulier qui a la forme d'un mini clavier. La souris elle-même est en magnésium, donc en métal, elle est ultra résistante. Elle est fournie avec des patins d'excellente facture, elle est ultra légère parce qu'elle pèse 64 grammes. Elle a une batterie qui a une durée de vie de 135 heures et bien sûr elle est réglable au niveau du DPI sans difficulté particulière et non seulement au niveau de sa partie inférieure, vous verrez, les systèmes de réglage sont excellents, que ce soit pour le mode simple ou le mode Wi-Fi ou le mode Bluetooth. Vous avez un bouton pour le DPI et un bouton qui permet de up sa latency chips jusqu'à 4000 Hz. Donc c'est une souris qui est, on peut dire 4K, parce que c'est une souris qui peut monter jusqu'à 4000 Hz en version ajustable. Ici au niveau du câblage, on est sur du câble tressé, donc c'est ultra premium, avec les fiches en plaqué or. Vous avez ici le dongle qui est assez particulier, qui est en forme d'un mini clavier, qui a une portabilité excellente, assez long. Ici vous avez le petit dongle supplémentaire qui permet de passer en USB et USB-C en termes de rechargement. Vous voyez, le bundle est assez simple avec la notice et la garantie. Et la souris est enveloppée à l'intérieur, elle est protégée par des plastiques au niveau des patins qu'il faut simplement ôter. Et vous avez ici un produit qui est assez bien. Alors les amis, si vous cherchez une souris gaming ou bureautique RGB, passez votre chemin parce que cette souris va directement à l'essentiel, la performance, la solidité, la durabilité. Elle fait l'impasse sur le RGB, mais ma foi, je pense qu'on fait même pas attention à ça, on s'en moque, sauf si vraiment on a besoin du RGB pour avoir des FPS en plus. Je rigole mes amis. Bien sûr, le RGB n'apporte aucun FPS. Donc je sais que dans ma communauté, vous êtes quelques-uns à ne pas aimer le RGB. Et si vous avez les moyens de vous procurer cette souris qui oscille suivant les promotions entre 80 et 130 euros, vous avez ici un mulot qui est juste ultra performant. Ici, comparé à d'autres souris gaming haute performance du milieu, non filaire, vous voyez qu'en termes de glisse, elle est juste exceptionnelle, de par son poids et ses patins qui sont ultra glissants. Donc ces patins sur la durabilité sont bien sûr changeables, il faut juste essayer de s'en fournir directement sur le site, il faut les trouver. Vous avez le mulot qui est assez simple dans sa conception, parce qu'il va directement à l'essentiel, et un capteur de haute performance. Un capteur ultra précis qui peut monter jusqu'à 26K dpi en 650 IPS. C'est un sensor PixArt 3395, donc excellente qualité, et des switches UANO micro switch qui sont bons jusqu'à 80 millions de clips en général comme tous les switches. Alors bien sûr au niveau des switches, je vais pas m'amuser à démonter la souris parce qu'elle est quand même assez chère, mais je peux vous dire que c'est d'excellente facture. Je vous montre ici une capture d'écran sur un démontage d'une souris qui a été faite dans une autre vidéo. Au niveau de la tarification, cette souris peut osciller selon les fluctuations du moment et les offres promotionnelles entre 69 et une centaine d'euros, sans les frais de port. La livraison se fait assez rapidement et ça fait exactement plusieurs semaines que je l'utilise. Au niveau de la charge, franchement, elle tient la route, c'est vraiment magique. J'ai dû la recharger qu'une seule fois en 15 jours à peu près et pour une utilisation intensive gaming. Comparé à une vraie souris gaming à côté, vous n'avez pas le renfort du pouce, mais vous l'entendez au niveau de la tonalité. Le magnésium fait un effet assez agréable, très appréciable en main. D'autant plus que c'est pas si froid que ça, même si c'est du métal, elle n'est pas froide, elle est très agréable en main. En termes de gaming, c'est pas du cheat, mais cette souris a un temps de réponse extrêmement performant. D'autant plus en collection 2,4 GHz, vous avez bénéficié de plus de performance et de réglages en termes de DPI et de performance en MHz. Bref, une souris triple mode qui sait se faire discrète tout autant qu'elle est performante. Voilà les amis.
Alors comme vous avez pu la voir, en termes de prise en main, elle est extrêmement agréable. Elle n'a pas de bouton supérieur pour le DPI, c'est normal parce que le DPI se règle en dessous de la souris, vous allez voir très rapidement comment on fait. Il y a deux boutons, il y a un bouton qui permet de régler le DPI, un bouton qui permet de régler la connexion, et un bouton qui permet de régler le report rate en termes de connectivité. Donc les switches de report rate à droite et les DPI à gauche, et au milieu le type de connexion, Bluetooth, filaire ou 2,4 GHz. Donc une excellente souris. L'avantage du petit bouton que vous n'avez pas au-dessus pour le DPI mais en dessous, ça permet d'éviter les erreurs de changement de DPI en cours de partie par exemple. Bref, une souris surprenante, agréable, une prise en main excellente. Alors si vous avez une main de géant, peut-être que vous n'apprécierez pas, mais pour moi qui ai une main de taille moyenne, on va dire, je suis très agréablement surpris. Si vous n'avez pas de problème de poussière, franchement c'est le mulot qu'il vous faut. Si vous n'aimez pas le RGB, c'est le mulot qu'il vous faut. En termes de tarification rapport qualité-prix, elle est excellente. Prenez soin de vous les amis, à très bientôt.